Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, ni sema tu mai ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Io. Thank God it's Friday. Yeah. Na yakavi vinaka ni dai liva ra marautaka tu ni sa mai cava e dua tale na macawa ni qaravi itavi. Dina. Keirau sa vakabula tu yani ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Vakavinavinaka ni basika mai o Atamu Yavu ena yakavi vinaka nikua. Bera ni tomani tu na neirau veiqaravi, keirau na vakavinavinaka taumada vei Punjas, celebrating 90 years ena vuku ni nona veiqaravi. Veitokoni tu ena Dredre Ga Mo Cegu. O yau Mika Qalobula. E qo de Mesi Kakaya. Tavalemu. O tavale sa tukuna o koya ni mosi na duruna. Oi. Niu na raica na dua na Ka ni cava, tekiduru? Dua na, a cava qori, na tatu, e? Oi, na tatu. Samuqawe. Io, Samuqawe. A toka i duruna. Right. Tukuna o koya ni qo e dua na ivakatakilakila ni dua na gauna. Isa dina. Bau cava tu. Koya tale ga bau, dua tale ga bau taba tale na Fiji Rugby. Oi, okay. E qito? O Levula, na kalawa, e? Io, koya? Ko na kalawa, ko na tacaqe. Oi, e muri. E vakabula tu yani vei Samu turaga tani na vanua cava e sema tiko mai kina. Koya, rekitaki waqavucu na gauna qo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Na nona tolili sa mai tukuni kina na noa. Wananavu. Sa ke, baleta ni se bera ni drau vakalesai, ni sa tukuna o koya ke, ni sa rawa ni drau vuli draiva vata. Right, vakasama vinaka na FO. Io, OL. O koya me na vakavulici iko na draiva. Right. Io, koya mada ga se bera vakalesai. Mataboko kei na mataboko. Mataboko kei na mataboko. Right. Drau muri vaqo na sese, koya na gaunisala vou na sese. Sa kele na oluku. Me sa tu vaqo na sa na gaunisala. Koya na vanua dau muri na tamata na basikeli. Basikeli. I wai tale. Vakanuinui vinaka tu yani. Lanu kai koso. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau, vei Samu turaga tani ena vanua cava sema tiko mai kina. O na sema tiko kemuni tu mai ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Loma ni lori. Totoka. Taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei, levu era sa vakatotolo tiko i vale. Oili. Ena vuku ni vakawari na ituvatuva sa koto. Dina sara, vakanuinui vinaka vei kemuni na marama tina, vinaka vakalevu na veiqaravi totoka loma ni macawa. Kemuni vakila na tama, era vakila na isolisoli. Io. Na nomuni veiqaravi, so na gauna kemuni batabata, so na gauna kemuni vakila na tauvimate. Right. Ia, ni tu, dei tu, na sui tu ni matavuvale. Tu, vinaka, tu, vinaka. O ira na marama tina, right, era na dau saga me taucoko. Io. Na matavuvale. Era dau kaya na qase. Io. Ni yali o ta se soli sara ni vakilai. Right. Na gauna ga e yali kina o na, dina sara, ena dua na matavuvale. Io. E lutu i ke na kuro. Right. Na vanua e sega ni donu me laurai kina e dua na yaya, e laurai kina. Ya, right, gona. Io. Ni da dau vakaweleweletaka tu na bula ni dau veivuke vei ira na Na vanua lailai kina na lago e levu. Ia ka. Na vakalevu sara na veiqaravi vinaka, dina, dina. Rairai vakasamataki tu beka na cava beka mai vakayakavi. Right. So dau tukuni tu na tea afternoon, tea dinner nikua. Alright, donu vinaka. Dau caka na gunu tea, rau na siga veitaravi qo. Io. Ni bera ni da kakava kena ni Siga Tabu. Right. E, na gauna ni full chow. O mataqali Marika Rasekaseka, tukuna tiko na noa ni tu Dredre Ga Mo Cegu, rogoca se sega. Ni yavalavala tiko na kitimu. O Marika o koya tu ni koya dua na isolisoli. Io. O koya? Solisoli ni rai se tatara? Sega, tatara qori me vesu. Sega me tara na kitimu. Sega. O koya tu ni koya dua na isolisoli. Io. Na isolisoli ni lasu. Oi, so, ni lasu vata, ni tiko na veiqaravi ko na bogi kei iko. Io gona, me tavoya na yamena, io, e tavoya na. Vata mo tavoya mo de. Tavoya mo lau mu. Tavoya kina dua na isele ni raisi na sikel. Na wale utu mava ni vinaka na veiqaravi, draki qo na levu na vata. Au vaqo na, i vei o James? O koya dodonu me tiko me Marika, kemudrau. Suka totolo na noa, baleta na noa na birthday ni na luvequ. Io. Keitou lai marautaka. Keitou dodonu me keitou gole yani. Keitou rere. Sega, sa mani keitou tiko na Dredre Ga Mo Cegu, keitou tiko, tukuna vaqo rau. Tukuni lako. Baleta o koya dodonu me veisureti mai. Ka ca keitou lako tu yani, tou lai matalevutaki tu. Kevaka dou mositi kemudou na itokani, na vuvale, io, na gone. E mositi keitou. E, alright. Lako yani, na veiwekani vaya. Sega ni dau ni da lako vakaveitalia. Sega ni dau tukuni. Sega ni dau ni da lako vakaveitalia. O rau sara ga na nomu tukuni. Kevaka e sega, solia mai na card vata na password me lai tabaka. Vaka sa na bogi. Vinaka vakalevu, totoka vakaoti, vakilai tale tu ga na batabata ena noa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada. Right. Mai nau qai vaka au tu na veipuna mai vale. Na roboy. Mai au hug-taki koya, au cavuta dua na vosa vua, vinaka vakalevu na bula, na nodra toso cake na. Keda dau vakaweleweletaka tu, au mada ga qai mai caka tu na noqu sinisucu sa yabaki 24. Au dau tukuna vei iratou mai vale, dau kua ni cakava noqu sinisucu. Au normal tu ga na bula. Right. Sa yaco mai na yabaki 24, gauna sa mai caka kina na noqu sinisucu. Sa ratou qai tukuna vei au, baleta au sega, kua ni caka, kua ni caka. Qai vosa vei au o ratou mai vale, ratou qai tukuna mai vale. Right. Keda dau vakaweleweletaka tu na siga ni sucu. Right. Qo e dua na gauna talei dodonu meda marautaka baleta na yabaki vou. Io. Iko sega ni kila na nomu veisiga ni mataka. Dina sara. Raica qo dua na kena vakadinadina. Yabaki sa oti, mai marautaki tu kina na yabaki 50 nei Tua. Right. Na i Mike Radua. A veiwalitaki tu ga na 50. Sega tu ni kila na vuvale va Viti FM, keda lewe ni vanua, keda na ituvatuva ni Kalou. Io. Sa kaci na Kalou. Io. Sa na calata kina o koya na 51. Ke mali ko vinakata iko bestaka iko me marautaka na musiki ni Juta na yabaki 24. Iko bestaka iko. Sa 24 oti. Io, sega na gone, e? Iko a besta. Sega, au a sega ni vinakata tu, baleta noqu vakasama. Celebrate, iko bestaka. Io, io, vaqo noqu vakasama. Me qai celebrate ga ni sa mate. Na ilavo ga sa bau rawa tu, sa bau bula rawa tu kina vuvale, da marautaka kina vuvale. Io. Io. Keda qai dau lai vaqo, da oso yani ena soqo ni somate. Ena lailai sara na ilavo na vakayagataki na musiki ni Juta, na levu sara na vakayagataki na mate. Io, vatu ya o keda. Io, ko gone. Ni da vakasamataka tu na kena vakavakasama bibi. Dina sara. Da veivukeni kina, volia na iloloma qori, volia dua na lori, dua na kato. Io. Volia dua na ka, yau talei. Dua tale na mama. Dua tale na mama veicaqe. Na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Vakaloloku tu na gauna oqo na music industry ena noda vanua. Vinaka vakalevu. Na mai kacivi e dua na dau lagasere rogo levu ena noda Viti. Sega wale ga ena noda Viti, noda vuravura, na wasa Pasifika. Isa. George Fiji Veikoso. Io. Na iwatiwati ni nona sere e rogo na Viti FM. Na ratou a laga vata kei ratou na Paradise Roots. Right. A voqataki kina. Mai taleitaki sara sere na yabaki qo. Se taleitaki tu ga qo. Se taleitaki tu ga qo. Right. Kavoro, kavoro ni yalo. Kavoro. Koya. Ni yalo. Isa dina. E sega ni lewa. Sa iko dina. Koya. Isa, koya na sere. Right. Me daru kila vinaka na gaga, daru lagata vei ira na lewe ni vanua, e? Io. Sega, kevaka daru na laga tale ga qo, dua na ka na kena namosi. Io, namosi. Vata na kena ilagalaga, ni mai kena voqa ni domodra. Dina sara. Na wekada sa mai kacivi. Da vakavinavinaka vakalevu. Dua na ka, me da dau vakavinavinaka vakalevu vei ira na dau ni vucu. Kei ira na dau lagasere. Io. Ena nodra dau tokani keda tu, veitokani tu. Ena gauna eda dau tu duadua voli. Right, right, right. Na gauna eda kavoro kina. Right. Na gauna eda vucesa kina. Io. Na gauna e wawale kina. Eda dau voqataka na daligada. Dina sara. Na nodra sere. Right. Ka da dau kauta mai ke, vaka me relief, e? Right, right, right. Talanoataka mada na nomu kavoro iko. Na kavoro, o koya e dua na vosa rabailevu. Right. E rawa ni o kavoro ena nomu fail nomu kena veitarogi. Io. Rawa ni o kavoro. Io, io. Ni dua na ka talei. Right. E drau sa mai veitalatala. Right, right, right. Yalewa beka. Io. Tagane beka. Io. Nomu koli. Right. Na nomu ose. Io. Na nomu mama. Nomu bisinisi sa mai karusa. Right. Se dua ga na cava ga ni veiqaravi. Io. E dua na ka vaka, e dua na ka talei. Right. When there is something is very silver. Dua na ka talei ko dau mareqeta. Vakacava na uto ni kavoro? Mai vei ira kece na uto ni kavoro, ena kavoro ni cava? Na kavoro, na uto ni kavoro, e dua ga na kena vakamalumu. Io. Me girisitaki. Waiwaitaki. Me lumisa. Me lumisataki. Koya ni dau yaco kina na lori. So na lori, ni ra cici tu sa tataqiriqiri. Io. You need to oil it. Waiwaitaki baleta me cava? Io. Me kakua ni soso dregadrega, right, se veveka. Okay, how we can oil, me oil taki na kavoro? Lala. Io, sega ni talo ni sere. Io, vaqo, me vuke yani. Io. Me vakamacalataki vakavinaka vei iko. Io. How the difference between broken heart, io, and broken lungs. Agunu sivili. Levu ra veidredrevaki tu loma ni basi qo. Osooso tu na nodra vakasama. Io. Ena vuku ni cakacaka, levu beka na pending job e tu. Right. Sega beka ni vo oti, lo cudru beka mai vei Boso. Boso, o cei beka na nomu. Boso, yalovinaka. Kua ni dau cudru. Sa vakarau nikua, never ever angry days. Right. Angry bird. Angry bird, qori na susu manumanu. Ia, kakua ni rarawa, da veilomani sara vakalevu vei keda tale ga. So vei keda sa vaqitora tu na cakacaka, e? Right. Sa waraka tu ga vaqo, rai ga mo boso vuki. Rai ga me vaqo vunike. Right. Rai ga mo boso. Ra veikilai ga na toni ga meu. Io, sa kece ko da vakanuinui vinaka vei keda na sega ni veiqaravi. Da vakayagataka vinaka tale ga na noda livi. Right. Kevaka o vakila ni sa sivia nomu livi, vakayagataka. Ia, dina. E? Baleta, we are entitled for it. Ia. Tara na nomu livi, kevaka o tauvimate, tara na nomu sick leave. O, so vei keda qo, sa da sega ni tauvimate. Sa da vakayagataka tu na noda ivola ni tauvimate. Io. Ena rawa ni na veivuke tale ga vei keda so na gauna family time. Ia. Vata kei ira na noda vale. Io, vakanuinui tu ni da na qarava vinaka na noda itavi. Ena vanua cava ga eda sa lesi kina ena vuravura qo. Dua na ka bibi me da dau kila na gauna. Right. Na gauna e tiki tu ni noda bula. Io. Where there is time, there is There is time, there is time. Time and tide wait for no man. Right. Io. Na gauna na cava tukuna o Father Finn? Io. Na gauna. Na gauna se lesu tale mai. Io, na gauna se lesu tale mai. Io. Na gauna, right, na ilavo. Na ilavo. Na gauna na bula. Right. Na gauna na toso. Io. E? E vaka tu ya na bula. Ni da sa veitalanoataka e dua na gauna me da sota kina, da sota. Right. Na veivakalougatataki ena sobu na gauna ya. Dina. Kevaka o calata na gauna, baleta ni sega ni nomu na gauna. Right. E nona ga na toki ni gauna, io, na gauna. Baleta o koya na gauna. A caka tu na veiqaraqaravi, gunu yaqona mai na bogi o tata. Davo tu o ratou na nana vata kei ratou na gone loma ni vale. Io. Veiqaravi, ma siga tarava osooso tu o nana. Right. Nona ituvatuva. Sa mani kerekere sara, mataka lailai ratou sa yadra. Io. Davo toka o tata. Io. Sa qai mani kerekere toka o nana, ta. Davo tadre cake. I vatadre cake a vana tu vaqo, vasulu vatoga, o tega me dua toka na ligana ke sura vaqo, me qai rai cake. Wili, wili, vanananu sara ga na koro. A qai rai tu vaqo na ilago ni katuba, rai ni matasawa, kerekere sa toka ta. Io. Au kerekere mo lai cavuta vioka. Sa toso tiko na liga ni kaloko. Sa so vei keda dere vaqo na time i liu, se dau tu na 8 o'clock, e? Io. Iko rai ni vaqo qai toso tu, sa qai cakacakataka ga ligana. Io. Talevoni sa talevoni. Na kaloko na gauna qo, sa levu vei ira e daramaki liga. Io, right. O iko rai ga vaqo, okay. Wristwatch. Vaqo, raica qo, 6:12. Right. E, se 6:15. Qo, ko tiko na talevoni. 6:43. Right. Me lai 7:55. Right. Me vaka tu ya. 10:59. Io, dua na ka bibi me da dau kila na gauna. Io. Lakolako tiko. Oti a tara sara mai koya. Awa mada na veitalai vanua ni cavuta vioka. Io. Tou gunu ti cava. Ni yaqona levu tu, e. Raisi vakarakara tu qori, qai lai dumuka mai na uto, qai karitaka, baleta au na vakatotolo. Cavuta rawa mai na tavioka me saqa, lai vaqarai tale mai dua na kena icu, baleta mo lai siwa. O ratou bera yaco mai na vulagi. Io. Me sa butaka. Ka kece sa ready. Sa ready. Kakua tale tu na veiciciyaki, baleta na oti ga qori dou baci mai gunu yaqona tale. Right. Keimami na baci mai masaku kina marama. Io. Au sa kerekere sara. Masaku na cava? Sega na vasaqa, na veiqaravi. Right, veiqaravi, io. Io, baleta ni oti ya, okay. Sa dua na gauna. Maroroi na kedra. Io. Ka kece vaya, baci mai ubi tale. E keda na tata. Ai, mo vakatotolo tamai Ru. Sa rarama na matanisiga sa tu qo i cake, me lai cavu mai na tavioka, katolu nona cavuta. Se dua na veisau. Sa nanuma o koya, ai, mo vakatotolo. Na matanisiga sa me lai cavu mai na tavioka, sa toso tu na kaloko, sa voleka na 9. Right. Ni mataka lailai qo. Sa voleka na 9. Sa voleka na 9. Sa oti ya vaka na, raica ga nona kaloko. Raica ga nona kaloko, 400. Io. Ai, eve. E, ku dau lasulasu. Io. Sa qai 8:59. 8:59 li. Sa voleka na 9. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ia, na ikatolu ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vakavinavinaka tale vakalevu vei Punjas, dou bula vinaka na kena staff mai Lautoka, celebrating 90 years, ena vuku ni veitokoni tu ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa balavu na vodo mai ni Punjas. Io, vinaka vakalevu sara Punjas. Right. Punjas, na yalololoma ni veiqaravi. Dina sara, dina sara. E vutuniyau ena yalo ni veinanumi. Right. Vinaka vakalevu sara na nomuni dua vata voli mai, era sa mai i liu, era na liu, right, a tekivuna mai na Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara. Sa keimami tomana, era na lako tale mai se vodo voli ga o Punjas. Vinaka vakalevu. Right. Kemudou na kena liga ni veiqaravi. Punjas, if you are listening this afternoon, Qori, qori. Tell them, tell them, tell them. Thank you, thank you, right, thank you very much. More, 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 more. Thank you, thank you, thank you very much for being with us. Right. You Na final qo na qai lai sara ga i Wainiboka. Wara na vakadomosa. Thank you very much for the love, for being here with us this afternoon. Right. Without you, we won't able to see us live because Right, true that, true that. You are the one Right. that enable the system of monetization. Yeah. Kalougata, kalougata na nomuni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Ena meda na qaqarauni na cauravou kei na goneyalewa. Eda bula voli vuravura, ena vuravura, ena noda vanua na gauna qo, na waigaga ni veivakamatenitaki. Truth. Na noa e a kune kina ena dua na factory mai Lami e 26 na pakete na pauta vulavula. Ka vakabauti ni waigaga ni veivakamatenitaki sa lai vakadikevi. Ratou sa veivakaqaqai tiko kina na tabacakacaka ni lawa. Right. Na veika taucoko e laurai ena noda vanua. Au mada ga noqu rogoca na news ya, au nanumi keda ga na itabagone. Au nanumi ira na luveda. Na ka qai vakadomobula ni tawa tu loma ni batiri. Tawa tu loma ni batiri. Ena dua na factory mai Lami. Yaga meda na qaqarauni, da vosa tiko vei ira na luveda. Vuravura sa vakarerevaki na gauna qo, sa vakadomobula. Dua na sere mo kauta mai, dua na dau lagasere mai biuta na nona sere. O Iginasio Waqarapo, turaga na Selesele. O tiko na system. Na yaca ni sere ya na Uku Cavu. Na sere ya e talanoataki sara tu ga kina na nomu uku cavutaki iko na gauna qo mo sa kidavi iko tiko. Na vuku ni veika sa yaco tu mai, sa na yaco ga mai na veisau. Sa na yaco ga mai na veika rerevaki sa yaco tu ena noda vuravura, na veivaluvaluti. Io. Na waigaga ni veivakamatenitaki. Na dauyalewa sa levu mai na gauna qo, na dautagane. O iko e nomu na digidigi, baleta na cava? E solia vei iko na Tamada Vakalomalagi na vakatulewa, mo na vakatulewataki kina na nomu bula. O igaga sa tu qo, na vakatulewa sa tu sara ga e ligamu. Debs? Baleta dua na ka meda na qarauna, na ilavo, e? Right. Na vanua e tu kina na ilavo, ena sega vakadua ni rawa kina na sogo gusu. Right. Dina sara ga. Kerekere vakabibi na noda veitauriliga. Right. Ena kena saga me valuti na waigaga ni veivakamatenitaki. Keda vosa vei ira na luveda, keda na tama, kevaka o sa tiko na kena yabaki, ni nomu sa kila ni sa tayaba qase. Bulataka na kena yabaki. Donu. Da veivakananumi tu ga na gauna qo, baleta o Viti ni mataka e tu ga na ligada na cauravou, na goneyalewa, o ira na luveda qo. Right. Kevaka da sega ni na yavala, kena sega ni caka kina dua na ka, eda na raica na veimatanitu lelevu ko ra sa yaco tu kina na veileqa vaqo, e sega ni wali rawa kina. Right. Na ka ya na rawa ni yaco ena noda vanua, sa bibi kina noda veitauriliga na kena valuti. Right. Na waigaga ni veivakamatenitaki. Bera na cega sa yaco Igiladi. Io, Igiladi sa wavokita na noda vuravura. Sa dina. Waigaga tale ga qori. Io, o koya iko gunuva tiko. Dua na yaqona vakadomobula tiko vei tubuna qo. E levu era sa ciciva tiko yani na yaqona nei tubuna. Na bera na cega. Bera na cega. O Tony o tukuna sa mu na nomu tauvimate tu ya, na bera na cega ya, cega i koya tale. E dina. Na draki, na batabata, otea vata kei na veicalati ni ka, dua na ka bibi tale qo meda dau tovolea na kakana e veiganiti kei na draki eda donumaka. Rau tukuna o rau kina rau sa sega ni veicalati. E cava, o yau na yadru. A tu mai yaqara. Sega, me lai sele nomu gacagaca. Io. Me laurai nomu gacagaca, ke sega me fitaki kina so na bati. E cava, o yau na keqaru. Io, na keqaru. Qori sa tarai koya tale na nona yaqona. Sa cegai koya tale na nona yaqona, tale qo sa mutu raga tale vata kei Marika. Ni o rau na. Ni yaga me lai sele. Ni sa sele, me veisau na nona uto. Tarai tani me nona uto, biu yani kina dua na uto ni boto. Ke qai dua tu vei koya na uto ni boto, io, a sa na qai vaka ga kei ira na boto. Io, io. Sucu vakadua, udolu vakacaca. Dua na gauna vaqo, apply na kani 360 ni matanitu. Io, nomu kece. Lako tu vaqo, ei, a rawa ni dua tale na vale taucoko. Sega tale kina me wase ni Viti, sa nomu kece ga. Kena ibalebale, qele ni lolobu. Io. Koya ga tukuna o. Ni, na noqu se vole tolo basikeli. Koya ga tukuna o momo mua. Io. Koya ga tukuna o momo mua. Io. Sa rai tu vaqo, sa rai tu vaqo, sa lili tu na pikini. Io. Sa lili tu vaqo na pikini. Io. Iko meka, vacava me qai sa lako mai qo, me qai 16 na nomu gone. E, 16, io. Tukuna nomu gone, tukuna o koya, ia, ni o koya dau teitavi oka. E dua na matagunu tiqiligili na veimataka. Io, ia, vanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena vakayagataki tu na yaqona ni Debs. Na bera na cega, na vakabula tani vei J Thirty Biu. Oh, malo. Na taukei ni taxi mai na Motu Taxi Base, Kookaburra, Vasu, Any Style Bar. Taxi. Vakabula tu yani vei iko na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na nomudou kauta wavoki tu na yaca ni Neirau Bar. Vata ga kina na bera na cega ena veiyakavi taucoko sara. Na makero tale na dua na gauna lekaleka mai qo. Right, awa. Mai qai namaka mai dua na gauna lekaleka mai qo. Right, right, right. Na cava, na cava, na dua na ka tiko qori. Io, dua na ka tiko qo me na qai sivutaki kina vei tubudra. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromusiga nikua. Sala ni kakaburaki na Viti FM, 92.2 na FM. O yau Mika Qalobula. E qo de Mesi Kakaya. Vinaka vakalevu sara Punjas celebrating 90 years. Ena vuku ni veitokoni. Na vakabula tu yani vei iratou na gonevuli ni Tailevu North College. Dou bula vinaka. Ni sevu ni gauna na noa me mai tavoci kina e dua na sere ni Tailevu North. Au rogoca gona. Qori. Eratou na matasere na Kalawaca Domoni. Lagasere tiko kina e dua na boy o Peni. Mai tavoci sara ga ena nona digidigi domoni na sere ni koronivuli na Tailevu North College. O Tailevu North, ena final tiko ena siga ni mataka vata kei QVS ena ivatavata ni under 19. O, 19. Io, ratou vakadavori sa tu na veitimi lelevu na under 19, vaka me ratou na. Koya vakadavoritaki iratou kece na timi mai Tailevu. Na nodratou round robin tu. QVS, RKS, Lelean, Sila, o Bau College kece. Io, qo sa rau macawa sa oti rau a semi final vata kei Lelean. E a qaqa kina o Tailevu North. O QVS rau a semi final kei RKS, qaqa o QVS. Mataka. Vei ira kece na gonevuli ni Tailevu North, mera na gole yani, mera na lai cheer-taka na nodra, na cegu tale ga kina nodra sere. E caka mai vei? E caka mai QVS. Oi, au nanuma de caka ga i Edward Park. Sega. Sega ni caka, lai caka i Nukuvuto. Ni caka i Nukuvuto. Right. Ena vinakata tiko Tailevu North me na laveta na rara i Nukuvuto. Isevu ni gauna ena siga ni mataka ena final. Wananavu. Right. Vakabula tale vei kemuni kece sara na ex-scholars ni Tailevu North College. Ena vuku ni kena laki tokoni na matatimi ni Tailevu North ena siga ni mataka. Under 18, rau final kina o QVS vata kei RKS. Kemuni tale ga ni vuli mai Tailevu North? Sega. Oi. RKS. Oi. Keitou RKS. Au vica vata na noqu koronivuli. Kevaka au tukuni ke na oti na Dredre Ga Mo Cegu, se vakamacala. E cava na dot, dot, dot? RKSKVS ena under 18. Right. Mai na Suva Zone tale ga? Ia, Southern Zone. Southern Zone, sorry. Southern Zone. Rau na final tiko na under 18 o Marist Brothers vata kei Suva Grand. Tu tale tu ga e dua na bilo, rau na vola tale tu ga na under 18. Io. RKS vata kei QVS. Io. Erau na final tiko ni mataka. Right. Ni qaravi tu kina e dua tale ga na bilo, rau na vola tale tiko e dua na seal beka. Donu vakavinaka. Vakanuinui vinaka vei kemuni ragone. Qitori na qito rakavi ena savasava. Right. Vei keda na itubutubu dau ni veisusu, me vakayacori tu ga na jia me savasava. Io. Me na kakua, baleta qo nodra qito na luveda, so na gauna sa vaka lai yaco kina na veiru, na veivosa cataki, right, sega ni dodonu. Io. Baleta ni ra tiko ira na gone. Io. E dodonu ga me tau tu ga na vosa, me veiganiti kei na vanua era bula voli kina. Donu vakavinaka, keda so na gauna vaka me sa lai lako vaqo, domona, Io. Mataqali jia me kua. Right. Baleta qo nodra qito na luveda, dodonu me da marautaka. Ikele, ikele, ikele. Ya me kua, Io. Ya me qai caka na B division vata kei na skipper. Qo nodra qito na luveda, dodonu me da na jia vavinaka. Dina sara. Da tokoni ira tiko ga. Right. Baleta qo levu na gauna e sa oti, sa levu na gone sa iotioti tiko nodra yabaki ni qito. Right, right. Levu na gone sa qai matai beka ni gauna me ra mai qito kina. Right. Vakanuinui vinaka ni ra na marautaka ni me vaka ni ra dau raica vei ira na qase cake. Io. Good sportsmanship. Au, vacava na North? Na North, era sa babasika cake tale mai kina so na timi, era na qai lako na playoff. Na me vaka tu ga na kena veiyabaki. Right. A qai yaco na playoff. I can see the Ratu Luke in the North. Io, keitou lutu na yabaki qo. A cava dou lutu kina? Na qai toso vakamalua, baleta keitou na sasaga tiko qo me yacova dua na iwiliwili vinaka. Sa ra qai sucu qo na kena gone. Iko rawa ni vaka mo bribe taki iratou na ko. Bribe taki me fai ke mai. Me cakava qo na Vaka me mosi vei iko ni sa defeat taki tiko na veitalanoa ni Dredre Ga Mo Cegu na Ratu Luke. Bribe taki iratou na coach. Sega ni sucu ni yabaki qo, damudamu tu Father Christmas, qai kidacala, ya, pa na itababaki sauti. Yabaki qo, kidacala sa la. Ono mai na orange. E cava na gone qori? Io. Soli se. Na noa. Io, mai. Au raici Tovata, o vasu, nomuni vasu, Io. Kei Catibiu. I vei? Ia kerekere, na nomuni vasu, dou mositi kemuni, o koya iko dou rokova. Io. A kerei kemuni, me a ni lai pick-taki koya. Mo lai pick-taki koya, vakacava ni tu vata na motoka? E leqa gona na motoka, sa e leqa vakacava ni o sega ni tukuna ga o iko vei au ni a vakatagi sici sobu, a sega ni gole. Au rogoca na sici, au sega ni raica na tamata, au sega ni kila se o cei. O iko tukuna vei au. Au tarogi iko, vasu gole yani vua na siga ni sucu ni Puna, iko tukuna, io, au a raica na Any Style Taxi a siro sobu. Sega, au rogoca ga na sici. Kemuni a taro mai, io, se o koya e pasi, au vaqo, au rogoca ga na sici, sega ni macala ga o cei, baleta au a dua rua ga na bilo, au te sauma niu dodo. Oi, io, ko rau na o vasu. Ko e lako sobu i Diri Tokatoka. Au vaqo, isa, qo na turaga vakavulici, vakaitovo, ko na Mikaele Qalobula qo. Io. Na nona vosa e dau mositi koya. Io. Dua ya o noqu, nona sala. Io. E dau mositi koya. Qo sa lako nona vosa. A gone kece ga sa vakaqito cataka tamana levu. Sega, sega ni qito cataka. Vaka sa mai vakanadawataka. Io, sega. Na gone qiri ni kina o vasu vei au, e me mu lai pick-taki koya mai, au kila o koya e tu vodo na lori. Ia na gone, na u cicivaka tiko kina au e dua na job. Au a pick-taka yani i ke, ni suka na cakacaka i ke. Alright. Mo lai drop-taka sara vakadua i Vuci. I Voleka. I Vuci. Sa kau sara i Vuci na president qo. Ka qiri na koya, au tu sara mai Vuci. Oh. Au sa mai. Io, ke o cici i Vuci, ni na lesu tale mai, mo cici tale mai base. Au noqu, vaqo, ni waraki au toka vasu. Sega, na noqu cici mai ya. Dua tale mai na noqu job. Dua tale mai na noqu job mai Nausori. Io. Lai drop sara vakadua i Navua. A, raica. Au sa sega ni rogo no time, baleta iko sega ni kila na draiva. Io, okay. Na lawa ni PSV, sega ni rawa ni vakasobura nomu passenger. Okay. Mo tara tale dua tale na job. Wawa toka vasu, sa lai drop mada ko i Navua, au qai lai pick yani. Sa lesu mai, sa bogi levu sara ga. E sa lesu mai, sa via oti na 11. Noqu gole ga mai, sa gole i vale. Draki batabata qo veiqaravi tu. Veiqaravi. Na cakacaka gona ya i Demesi. Ni o sa via vinakata mo tara na, iko se bera mada, iko se tiko mada ga vei qori na P. Se cava, se bera ni P. Sa P. A? Sa lako qori na pa, professional. O, io, vuli lesu, vuli lesu, vuli lesu na motoka ni Sam. Na se learner's permit. Ni sa learner's permit oti, oti sa qai o P. Sa oti na P, o sa qai group 2. No sa group 2, sa qai o PSV. Au sa PSV tiko, sa stage 4 beka. PSV ni taxi. Alright. Group 3. Kena ibalebale, no sa vuli, no sa laki dabe na DTC. O na vuli na kaya. Sega ni cicivaka tu vaka dua na job. Alright. Qiri mo vasu. Sumu tiko cicivaka. Sega. Au a raici iko e valelevu ena gauna e post kina o Toni, na qai pasi e cici vaqo, e sa na sinu rau. Ni tu i Shop and Save, o mai voli keke. Keke ni Shop and Save. Gona keke pa peanut. Na tau bakery. O vaqo, ei. Oi. O iko na totaki nomu tovata. Ni tovata, ni wekaqu, e wekaqu. Iko sega ni. Ni nomu kabani, e, au sega ni. Tovata Production. Vakabula tiko yani vei J13 Biu. Vinaka vakalevu sara, vosota sara vasu, job ya. Kana qo, baleta kila. On tale tu ga na hybrid o keda. Ya, ya, hybrid. Hybrid tu mani varo. Kalougata tiko na vu ni veitokani. Keirau vakanuinui ni da marautaka tu na noda veidredrevaki. Da veiwali tu, da veisamai tu ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa na mai cava. Kemuni mataka i vei? Mataka au na tiko sara mai na rara ni koronivuli mai Nukuvuto Ground. Mai QVS, ena vuku ni sotasota ni fainala ni Eastern Zone. Da lai sota yani kina. Dina. Ena vuku ni kena tokoni tu na nodra qito na luveda. Namaki rau tale ena siga Moniti ni macawa mai qo. Vosoti au, macawa sa oti o iko toka i liu, dua sa na ipataki kemuni tu ni muri. O cei? O ratou na wekadatou o Redstone Kadavu. O, vakanuinui vinaka tu ga na soqo levu ni QVS Cadet. Cadet. Mai qaravi tu ena siga nanoa, right, right. Sara. Kemuni na cauravou na voli ni vakaivalu. Donu vinaka. Vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi kei kemuni na itubutubu, dau ni veisusu, vakanuinui vinaka tale ga vei ira na luveda kece era vakaitavi tiko na sotasota ni Deans. Right. Na Raluve ena siga nikua kei na siga ni mataka. E au Mika Qalo bula. E qo Dei Mesi Kakaya. Vinaka vakalevu sara Punjas, celebrating 90 years. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.